Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin èèyàn mi ọ̀dẹ̀ òdòbí. Lónìí, ohun tí mo ní fún yín ni làróayé àti làbúayé ẹ̀kọ́ kẹfà, Longitude and Latitude, Lesson 6. Làróayé àti ìyípadà àkókò, Longitude and Time Variations. Ilẹ̀ ayé máa ń pòòyì lórí èjìká rẹ̀, ó sì ń parí ìpòòyì kan lórí èjìká rẹ̀ ní 24 wákàtí. Júàmì yòówù lórí làbúayé kan yóò rìnrìn àjò ìjìnnà tó dọ́gba sí àyípo làbúayé náà ní 24 wákàtí. Ìyára dọ́gba sí ìjìnnà lórí àkókò. Ìjìnnà ni gúngùn oníbàámu làbúayé náà. Nítorí náà, ìyára dọ́gba sí gúngùn oníbàámu làbúayé náà lórí àkókò. Àgbékalẹ̀ yìí, èjì páì rí kékeré ló máa fún wa ní gúngùn oníbàámu làbúayé náà. Bákan náà, tí júàmì kan bá yípo ilẹ̀ ayé lẹ́ẹ̀kan ṣoṣo, àárín 24 wákàtí ni ó fi ṣe. Fún ìdí eléyìí, ìyára júàmì kan lórí làbúayé kan yípo ilẹ̀ ayé dọ́gba sí èjì páì rí kékeré lórí 24. A lè lo eléyìí nínú ṣíṣírò ìyára àwọn júàmì látàrí ìpòòyì ilẹ̀ ayé. À ń tẹ̀síwájú. Bákan náà, fún ìyípadà àkókò fún àwọn mẹ̀rídíànì méjì tó jẹ́ arùndógún ìpele síra, ìyàtọ̀ nínú àkókò láàrin wọn jẹ́ 1 wákàtí. Èyí ni wákàtí kan. Ní 24 wákàtí tí í ṣe ọjọ́ kan, ilẹ̀ ayé máa ń pòòyì 63 ìpele. Ìyẹn ni pé 24 wákàtí ṣe déédéé 63 ìpele. Nítorí náà, tá a bá pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú 24, a máa rí 1 wákàtí ṣe déédéé 63 ìpele lórí 24, léyìí tó ṣe déédéé arùndógún ìpele. Wàyí a lè sọ pé àrùndógún ìpele ṣe déédéé 1 wákàtí. Òun la fi sọ pé tàbí àrùndógún ìpele ṣe déédéé 1 wákàtí. Ìṣẹ́jú mélòó ló ń ṣe wákàtí kan? A rí wípé 60 ìṣẹ́jú ni. Fún ìdí eléyìí, àrùndógún ìpele ṣe déédéé 60 ìṣẹ́jú. Pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú àrùndógún. Nítorí náà, 1 ìpele ṣe déédéé 60 ìṣẹ́jú lórí àrùndógún, léyìí tó ṣe déédéé 4 ìṣẹ́jú. Ó túmọ̀ sí pé 1 ìpele ṣe déédéé 4 ìṣẹ́jú. Nígbà tí a bá ń ṣírò àkókò ìbílẹ̀ ibì kan, ṣàkíyèsí pé àwọn ibi apá ìlà oòrùn máa ń ní ìrírí ọjọ́ kan rí nígbà tí oòrùn máa ń wà látàrí kíákíá ju àwọn ibi apá ìwọ̀ oòrùn. À ń tẹ̀síwájú. Àpẹẹrẹ kíní, làróayé àwọn ìlú P àti Q jẹ́ 100 kan àrún ìpele ìlà oòrùn àti àrùndógún ìpele ìwọ̀ oòrùn létòlétò. Kí ni àkókò ní ìlú Q yóò jẹ́ nígbà tí àkókò bá jẹ́ aago kan lọ́, èyí ni lẹ́yìn ọjọ́ kan rí ní ìlú P? Ìyanjú. Ìyàtọ̀ làróayé láàrin àwọn ìlú méjèèjì dọ́gba sí 100 kan àrún ìpele àyọkúrò àrùndógún ìpele.
dọ́gba sí 90 ìpele. Wàyí a ti mọ̀ pé ẹ̀ta ọgọ́ta ìpele ṣe déédéé 24 wákàtí. Pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ẹ̀ta ọgọ́ta, nítorí náà ení ìpele ṣe déédéé 24 wákàtí lórí ẹ̀ta ọgọ́ta. Nígbà tí ení ìpele bá ṣe déédéé 24 wákàtí lórí ẹ̀ta ọgọ́ta, 90 ìpele yóò ṣe déédéé 24 lọ́nà 90 wákàtí lórí ẹ̀ta ọgọ́ta. Nítorí náà 90 ìpele ṣe déédéé 6 wákàtí. Tá a bá ṣe eléyìí lórí àṣírò wa, a máa rí 6 wákàtí. Nítorí náà ìyàtọ̀ àkókò láàrin ìlú P àti ìlú Q jẹ́ 6 wákàtí. Ó túmọ̀ sí pé tí ìlú P bá wà ní àkókò kan, ó di ẹ̀yìn wákàtí 6 kí ìlú Q tó wà nírú àkókò bẹ́ẹ̀. Níwọ̀n tí Q wà ní ìwọ̀ oòrùn, yóò pàdánù àkókò. Àkókò ní ìlú Q dọ́gba sí àkókò ní ìlú P. Àyọkúrò ìyàtọ̀ àkókò. Kí ni àkókò nílùú P? Àkókò nílùú P ni aago kan lọ́, èyí ni lẹ́yìn ọjọ́ kan rí. Aago kan lọ́. Ìyàtọ̀ àkókò. Kí ni ìyàtọ̀ àkókò? Èyí tá a ṣẹ̀ṣẹ̀ rí nìsín, òun náà ni 6 wákàtí. Aago kan lọ́ túmọ̀ sí 13 wákàtí. Èyí ni 12 wákàtí àròpọ̀ ení wákàtí. Aago kan lọ́ túmọ̀ sí 13 wákàtí. Àyọkúrò 6 wákàtí. Wàyí 13 wákàtí àyọkúrò 6 wákàtí dọ́gba sí 7 wákàtí. Ìyẹn ni pé àkókò ní ìlú Q dọ́gba sí aago 7 ṣọ́, èyí ni ṣáájú ọjọ́ kan rí. À ń tẹ̀síwájú. Àpẹẹrẹ kejì. Ibi méjì A àti B wà lórí ojúde ilẹ̀ ayé. A fúnni pé B wà ní apá ìlà oòrùn A, tí àkókò ìbílẹ̀ ní A àti B sì jẹ́ aago 2 lọ́, èyí ni lẹ́yìn ọjọ́ kan rí, àti aago 7 lọ́ létòlétò. Bí A bá wà lórí Làróayé, ogún ìpele ìlà oòrùn, orí Làróayé wo ni B wà? Ìyànjú. Ìyàtọ̀ àkókò. Ìyàtọ̀ àkókò láàrin A àti B ni aago 7 lọ́ àyọkúrò aago 2 lọ́. Eléyìí fún wa ní 5 wákàtí. Àmọ́ ṣá, a ti mọ̀ pé 24 wákàtí ló ṣe déédéé ẹ̀ta ọgọ́ta ìpele. Pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú 24. A rí ení wákàtí ṣe déédéé ẹ̀ta ọgọ́ta ìpele lórí 24. Nígbà tí ení wákàtí bá ṣe déédéé ẹ̀ta ọgọ́ta ìpele lórí 24,
àrún wákàtí yóò ṣe déédéé ẹ̀ta-ọgọ́ta ìpele lọ́nà àrún lórí ogún ẹ̀rin, léyìí tó fún wa ní àrún wákàtí ṣe déédéé àádọ́rin àrún ìpele. Torí náà, bí a bá wà lórí làróayé ogún ìpele ìlà oòrùn tí B sì wà ní apá ìlà oòrùn A jẹ́ pé B wà lórí làróayé ogún ìpele àròpọ̀ àádọ́rin àrún ìpele, léyìí tó fún wa ní àádọ́rùn-ún àrún ìpele ìlà oòrùn. Níhìn ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. Kójú má kà torí, ó dìgbà, ẹ ṣeun.